Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хъахъхъӕнынады министрады бакӕнгӕ куыстӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ. Проект «Мӕ ногазон бӕллиц-ы фӕлгӕтты президент Гаглойты Алан сӕххӕст кодта дӕс сывӕллоны бӕллиц. Уӕлахиздзаутӕ призтӕ райстой паддзахады сӕргълӕууӕгӕй кӕронмӕ бахӕццӕ егъау телепроект «Дзырд». 2004 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй уӕлдӕр командӕгӕнӕгӕн хыгъд радта Хъахъхъӕнынады министрад. Министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд азы биноныггонд ӕрцыд республикӕйы гарзджын тыхты модернизацийы комплексон системӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Товарищ Верховный Главнокомандующий, личный состав Министерства обороны для подведения итогов деятельности собранный, исполняющий обязанности министра обороны гвардии полковник Сабанов. Афӕдзы дӕргъы бакӕнгӕ куыстӕн Хъахъхъӕнады министрады сарӕзтой хыгъд. Ацы аз нӕ къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдон сты гарзджын тыхты модернизацимӕ комплексон ахаст равдисыны ӕмӕ хӕстон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны фӕстиуджытӕ, банысан кодта Хъахъхъӕнады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал. На протяжении года мы вносили предложения по совершенствованию деятельности. С удовлетворением отмечаю, что многие мероприятия проведены на качественно новом уровне. Тем не менее считаю, что надо увеличить интенсивность мероприятий, улучшить исполнительскую дисциплину. Выражаю признательность всем участникам собрания за совместную работу, всем военнослужащим за активность и целеустремленность, готовность выполнять должностные и специальные обязанности. Сабанты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, НФС-йы иумиаг архайд ӕфсады райрӕзтӕн ног фадӕттӕ кӕй ратдзӕн ӕмӕ размӕцыды перспективӕтӕ кӕй сбӕлвырд кӕндзӕн, уымӕй. Только совместными усилиями мы сможем добиться гордости за выбранную профессию. Мы сообща строим регулярную армию, готовую к выполнению боевых и других задач. Сӕйраг тыхтӕ азы дӕргъы здӕхт уыдысты ӕфсӕддон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Анализ организации и хода боевой подготовки позволяет сделать вывод, что все задачи, поставленные на 24-й учебный год, выполнены в полном объеме. Анализируя деятельность отдела боевой подготовки, хочу отметить, что под руководством начальника отдела боевой подготовки активно проводилась работа по внедрению и выработке системы боевой подготовки в подразделениях. Был выполнен достаточный объем работ по изучению и внедрению основ организации боевой подготовки, изучению передовых взглядов и методик в организации обучения личного состава. Доклады рӕстӕджы ма дзырд цыд хицӕн ӕфсӕддон дисциплинӕты фӕдыл ӕфсадӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны ахуыргӕнӕн центры фадӕттыл дӕр. Основные усилия офицеров отдела были направлены на повышение качества и интенсивности проводимых занятий. По инициативе министра обороны Республики Южная Осетия были введены в систему организации боевой подготовки по порядку наращивания и индивидуальной подготовки физического уровня и огневого мастерства в органах управления Министерства обороны Республики Южная Осетия. В этом году на базе учебного центра при непосредственном участии офицеров отдела боевой подготовки и инструкторов учебного центра были выполнены все запланированные мероприятия по общевойсковой подготовке в полном объеме. Цӕттӕдзинады ӕмвӕзад дӕр бӕрӕг фӕуӕлдӕр ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат дӕтты службӕйон хӕстӕ хорз ӕмӕ афоныл ӕххӕст кӕнынӕн. В развитии спортивно-массовой работы в Министерстве обороны удалось в разы увеличить количество часов на индивидуальную подготовку и в результате чего вырос уровень физической подготовки личного состава подразделений в целом. Удалось полностью наладить систему работы органов управления и действий подразделений. Все начальники отделов и служб работали на повышении интенсивности и наращивании мероприятий боевой подготовки. За период обучения удалось увеличить количество вновь подготовленных специалистов по артиллерии и дополнительно сформировать 4 минометных расчета, 3,4 экипажа самоходно-артиллерийских расчетов и 1 расчет реактивной системы залпового огня на базе роты охраны и личного состава учебной роты. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн министрады райрӕзтӕн стыр ӕххуысы тыххӕй. Геополитикон уавӕр хынцгӕйӕ глобалон домӕнты уавӕрты стратегион нысаниуӕг ис Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрадты ӕхсӕн ӕфсӕддон-техникон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕнынӕн. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст хъуамӕ бындур ӕрӕвӕра бирӕ рӕстӕгмӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады хъомысы дарддӕры размӕцыдӕн ӕмӕ фидардӕр кӕнынӕн. В этой связи необходимо усилить взаимодействие как с силовыми структурами Республики Южная Осетия, так и с Министерством обороны Российской Федерации. Важное значение здесь имеет ратификация договора о военно-техническом сотрудничестве между Министерством обороны Российской Федерации и Министерством обороны Республики Южная Осетия. Руководство республики придает первостепенное, приоритетное значение вопросам обеспечения безопасности республики. С таким подходом будем работать и далее. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъахъхъӕнынады министрад ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ ӕвдисы профессионализмы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ цыфӕнды хӕсты дӕр аскъуыддзаг кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Хочу поблагодарить всех вас за службу, поздравить с наступающим Новым годом, пожелать здоровья, благополучия в семьях и успехов в службе на благо народа Республики Южная Осетия. Иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд! Бирӕтӕ абон дарддӕр дӕр сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ ӕндыгъд геополитикон уавӕрты тыхон ведомствӕтӕй домдӕуы, цӕмӕй уой фердӕхджын ӕмӕ цӕттӕ уой ног бынаты тагъддӕр биноныгмӕ. Мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм цахӕмфӕнды домӕнтӕм дӕр, банысан кодта президент. Гаглойты Алан ма банысан кодта, бӕстӕ ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинад ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Абон махӕн нӕ зӕрдӕ куыд ӕхсайы уырдӕм, афтӕ уыдонӕн тасырдӕм. Ӕвӕццӕгӕн алчидӕр зоны, алчидӕр семӕ ныхас кӕнын байдайы. Махӕн ӕппӕты стырдӕр проблемӕ абон у, цӕмӕй мидӕгӕй цы сабырдзинад и, мидӕгӕй Хуыцауы фӕрцы ӕмӕ уӕ фӕрцы дӕр знагы къах кӕй нӕ лӕууы, мӕнӕн мидӕгӕй хстытӕ кӕй нӕ сӕрусы хъуыддаг. Ис ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм хъуыддӕджытӕ, кӕцытӕ махыл баст не сты. Кӕцытӕ махӕй скъуыддзаг кӕнгӕ не сты, алчидӕр уӕ сӕ ӕмбары. Фӕлӕ махмӕ сымбӕлы уыцы хъуыддӕджыты дӕр уый аразӕм иумӕ. Чидӕриддӕр нӕм тыхон структурӕтӕ ис, МЧС дӕр, иууылдӕр хъуамӕ иу къухӕнгуылдзтау, иу хъуыдыимӕ иумӕ фезмӕлгӕ архайӕм. Рахӕсдзыстӕм, искӕмӕн нын ӕй нӕ хъӕуы амонын. Нӕхӕдӕг рахӕсдзыстӕм уыцы фыдбылызты сӕрты, хӕсты сӕрты, алчидӕр нӕджы фӕрысти. Никӕмӕн нӕй бар, цӕмӕй гыццыл зивӕгы тыххӕй, кӕнӕ гыццыл, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, недооценкӕйы тыххӕй фыдбылыз ӕрбауа. Кӕронбӕттӕны президент ӕфсады ӕппӕт службӕгӕнджытӕн арфӕ ракодта ног аз ӕрбалӕуды фӕдыл ӕмӕ сын загъта сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Министрӕй райдаугӕ ӕты ӕвзонг ӕфсӕддон адӕймаги онг нӕуӕг азӕй иу хатт дӕр ма раарфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы нӕниздзинад, нӕ фыдбылыздзинад ӕмӕ алчидӕр йӕ бинонтимӕ, йӕ кӕстӕртимӕ ӕмӕ йӕ хистӕртимӕ нӕуӕг азыл хорзӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм арфӕ нӕуӕтимӕ. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕн стыр бузныг. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ телеуынынады иууыл егъаудӕр проект «Дзырд». Ерысты уӕлахиздзау ссис Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Цоциты Арсен. Уый сӕйраг призӕй схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Проект ныр уагъд ӕрцыд ӕртыккаг хатт ӕмӕ цымыдисон у телекӕсджытӕн. Дзырд у хӕзнаты хӕзна, Хуыцауы лӕвар. Уӕдӕ базонгӕ нӕ финалисттимӕ! Кӕронмӕ бахӕццӕ поэзимӕ прозӕйы иууыл егъаудӕр телеконкурс «Дзырды» ӕртыккӕгӕм сезон. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» комкоммӕ эфиры фехъусын кодтой уӕлахиздзӕутты нӕмттӕ. Фыццаг бынат бацахста ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Цоциты Арсен. Конкурсы финалы Арсен бакаст Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕз пехуымпар нӕ дӕн, ӕдзӕрӕг ран. Конкурсы уӕлахиздзауӕн сӕйраг приз радта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент банысан кодта ирон ӕвзаджы райрӕзты ӕмӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы проекты стыр нысаниуӕг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ организатортӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ проекты хайадисджытӕн сӕ архайды тыххӕй. Уӕлдай бузныг организатортӕн, стыр бузныг нӕ жюрийы къордӕн. Уымӕй стырдӕр бузныг та мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Кӕсытӕ, абон равдыстой мадӕлон ӕвзаг зонын кӕй куыд хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг уарзын куыд хъӕуы. Ӕмӕ цалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы идон ирон адӕймаг дӕр йӕ хъуыдытӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ бон зӕгъын суа ӕмӕ бамбарын кӕнын суа, уӕдмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг тыхджын схонӕм, уый нӕ бон нӕу. Тыхджын хъуыдыйы мидӕг, зӕрдӕйы мидӕг арф у мӕ уым тыхджын, фӕлӕ сӕрды куыннӕ ӕвдисӕм нӕ хӕдзӕртты, не скъолаты, уӕлдӕр ахуырдоны алы ран дӕр не хсӕнады. Уӕдмӕ йыл хъӕуы фыдӕбон кӕнын. Ӕмӕ гъеуӕд нӕ бон уыдзӕн зӕгъӕм, нӕ бон хорзӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ сидӕр боси саразын. Уӕлахиздзау равзарын жюрийы уӕнгтӕн ӕнцон нӕ уыд. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр уыдысты хорз цӕттӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр тырныдта уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Конкурсы дыккаг бынат та бацахста Дудайты Артур, ӕртыккаг бынат та адих кодтой Уалыты Алинӕ ӕмӕ Кӕркуысты Георги. Финалистты схорзӕхджын кодтой президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Ашы проектыл чи кусы, йӕ райдианӕй йӕ кӕронбӕттӕнмӕ уыдон сты Ирыстоны фӕлтӕр журналисттӕ Бестауты Юля, Мамиты Гри, Мӕдиоты Оксана. Мӕн стыр бузныг нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, кӕй амонут рӕсугъд модӕлон ӕвзагыл дзурын. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ алыварсон дыгъдауӕй Хашы проектмӕ хъус дары нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы Туаты фыд. Иу дӕр уынӕм абон ввахс бӕстӕты дӕр ӕмӕ иу дунейыл дӕр куыд уӕззау хабӕрттӕ ссӕуы. Ӕмӕ алы наци дӕр байдайы модӕлон ӕвзагӕй ӕмӕ йӕ национ культурӕйӕ. Мӕ афтӕ национ культурӕ кӕй размӕ кӕнут Алан Эдуардович ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй хъахъхъӕнут, уый тыххӕй стыр бузныг. Бирӕ адӕм ӕртымбыл и, алчидӕр дзы йӕхиуыл ӕрбацыди, цӕмӕй йӕ цуры ӕрбалӕууа. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, иумиагӕй куы сисӕм, уӕд хом ӕмбулы ӕппӕт Ирыстоны адӕм. Уый тыххӕй ма хай у ӕртыккаг хай, ӕртыккаг сезон проект дзырдӕн. Ӕмӕ гӕнӕн и афтӕ хъуыды кӕнӕм, ома ӕртыккаг сезон у, кӕй фӕндыди, уыйджы хайад райстам ӕмӕ йын сӕмаразут ӕндӕр мӕ ӕндӕр сезонтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ хосы сезонмӕ ӕрмӕст йӕ кастингмӕ ӕрбацыдис 300 адӕймагӕй фылдӕр. Мӕ маммӕ гӕсгӕ, уый у ирондзинадыл дзургӕ хосы хъӕбултӕ ирондзинад кӕй уарзынц, уый у ӕппӕты фыццагдӕр уӕлахиздзинад махӕн хосы проекты. Финалисттӕ ӕнӕлӕварӕй ничи баззад телеуынынады директоры номӕй иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕй. Конкурсы финалы хайадисджытӕ бакастысты зындгонд ирон поэттӕ Хетӕгкаты Къоста, Плиты Грис, Дзуццаты Хадзымурат, Хостыхъоты Зинаидӕ, Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Бакаст ӕрцыд проекты ахуыргӕнджытӕй сӕ иу Мамиты Григорийы ӕмдзӕвгӕ «Хъайтар» дӕр. Уый ныффыста сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтартыл. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгты, Равзардзынӕ уый бӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скъифты туг дӕ уӕнгты, Роголонты хъару дӕу фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ дӕм ӕмдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон, Уастырджи хорзӕх дӕу фӕуӕд! Проекты стыр нысаниуӕг банысан кодта ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Стыр Ныхасы Мӕздӕджы хады сӕрдар Гуцаты Фридон дӕр. Дунеон ариаг комитет ӕмӕ фысджыты ӕмӕ аивады дӕсныты ӕхсӕнадӕмон цӕдисы номӕй проекты автортӕ Мамиты Григори ӕмӕ Бестауты Юля ӕмӕ телеамонӕг Хориты Батрадз хорзӕхджын ӕрцыдысты сфӕлдыстадон фӕсивӕды кадджын ахуыргӕнӕгы сыгъзӕрин майдантӕй. Ног хӕстӕр, уе ппӕтӕн дӕр, уӕ бинонтӕн, уӕ кӕстӕртӕн. Мӕн арфӕгонд ут иуылдӕр. Абон тынг стыр мадзал скодта, тынг рӕсугъд мадзал. Мӕ зӕрдӕ суынгӕг и, мӕ зӕрдӕ срысти, ахӕм эмоциты ыз никуы уыдтӕн. Мӕнӕ мын фӕнды зӕгъын сӕ ныййарджытӕн, ӕз сывӕллӕттӕ чи схъомыл кодта, уыдонӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, уе ппӕт сӕрон бирӕ уӕд. Ахӕм сывӕллӕттӕ чи схъомыл кодта, уыдонӕн лӕмбынӕг кувын, мӕ сӕр сын афтӕ сын кувын ӕз. Ахӕм ныййарджытӕн аргъ кӕнын хъӕуы, се ппӕт сӕрон бирӕ уӕд, дзӕбӕх ут, нӕниз ут. Ӕцӕгӕн ирон взагӕн сӕфт нӕй, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй хъомыл кӕнынц Ирыстоны, ирон взаг никуы фесӕфдзӕни. Проекты автортӕй сӕ иу ӕмӕ ахуыргӕнӕг Мамиты Григорий бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы къухдариӕгадӕн ирон ӕвзаджы райрӕзты проектӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Чидӕриддӕр фӕкуыста проектыл уыйбӕрц рӕстӕджы, уыдонӕн стыр бузныг. Алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг нӕ президентӕн Гаглойты Алан Эдуардовичӕн. Сӕмӕ тынг хорз ӕмӕ президентӕй йӕхи ӕмвӕзадмӕ кӕй скодта, мӕ ма хъуыды кӕнут, мадӕлон ӕвзаг ирон зӕрд уӕлӕмӕ скодта, кӕдӕм гӕнӕн ис, уырдӕм, ӕмӕ цы гӕнӕн ис, ӕуен аразыс ӕмӕ ӕххуыс кӕныс мӕ дын хӕйы тыххӕй стыр бузныг. Хай ппӕт сывӕллӕтты тыххӕй, ныййарджыты номӕй, телевиди алкӕй номӕй дӕр дын стыр бузныг. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ дарддӕр дӕр сыппӕрӕм дӕрджы кӕуджын ис фӕнджӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ дӕсӕм янгтсӕ хъуамӕ кӕнӕм Алан Эдуардович, стыр бузныг. Финалисттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсыны хсӕн сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ музыкалон номыртӕй рухс кодтой зындгонд ирон зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано ӕмӕ Гуцаты Нудар. Конкурс ӕнӕ сюрпризтӕй дӕр нӕ уыд. Проект зӕрдӕамонӕг ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын Дзуццаты Тимур сыххӕст кодта ног зарӕг Денджыз, ныхӕстӕ йын ныффыста Мамиты Григорий ӕмӕ музыкӕ та Тадтаты Мадинӕ. Фатима информацион рауагъдабон. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан лӕвӕрттӕ радта хӕрзаудӕн проект Мӕнугазон бӕллиц-ы хайадисджытӕй дӕсӕн. Цы фӕндтӕ уыд, уыдонӕй уӕлдай хицӕн кодта Дзауы районӕй ахуырдзау Тедеты Альбинӕйы фӕндон. Уый бахатыд сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон хӕстонтӕ кӕм службӕ кӕнынц, уырдӕм хӕрзаудӕн ӕххуыс арвитын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Президент Гаглойты Алан хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты дӕс сывӕллонӕн сыххӕст кодта сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ сын абон цытджын ӕгъдауӕй бакодта лӕвӕрттӕ. Президент ногазы хӕдразмӕ раарфӕ кодта сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр ут ӕнӕниз ӕмӕ рӕзут аккаг хъӕбултӕй. Паддзахады сӕргълӕг лӕвӕрттӕ бакодта скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгтӕн, зын уавӕрты чи баззад, уыдонӕн, сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты сывӕллӕттӕн. Дед Мороз мын бахӕс кодта ацы рӕсугъд лӕппуты мадам чызджыты хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ссарай, хъуамӕ дам сӕм фӕжурай. Ӕмӕ дам цыдӕриддӕр бахӕс кодтой, мӕнӕ уыдон дам сӕм фӕхӕццӕ кӕнӕ. Гаглойты Алан ма бацымыдис кодта сывӕллӕттӕ куыд ахуыр кӕнынц, уымӕ дӕр. Кӕстӕртӕ йын сӕ лӕвӕрттӕ райсыны размӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Фонтаны ныхӕстӕ мах ӕмбырд аркӕй куы райста. Байуӕрста нын кӕсытай чиныгтӕ бирӕ, мах та йын ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕ кӕнӕм. Сӕ фӕстӕджытӕ уыдысты алыхуызон. Кӕйдӕр хъуыдис велосипед, кӕй телефон, Гаситы Богдан та йӕ ногазон бӕллицы ныффыста, кӕй йӕ хъӕуы папугайтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бӕллиц ӕвӕстиатӕй сыххӕст. Адонны цъус раздӕр рарвыстам, ӕмӕ сӕ иу цалдӕр бон дарӕм дӕуӕн. Мӕ дам сӕ раст, раст семӕ дам бирӕ куы журай, уӕд дам журын сахуыр кӕнын байдайынц. Мӕ афтӕ осторожно дам лыстӕрӕт, кӕнӕд дам гӕртынгын чой, мӕ дам Ӕфсӕрмыгӕнӕг сывӕллӕттӕ. Так, Азамат, мӕнӕ Хъӕцмӕзты Аделина Знауыры районӕй йӕ фыстӕджы ныффыста, кӕй йӕ хъӕуы хъазӕн арс иу метрмӕ 80 сантиметры кӕцы уа, ахӕм. Ссардтой йын ахӕм стыр арс ӕмӕ йын ӕй балӕвар кодтой. Уӕлдай тынгдӕр зӕрдӕмӕхъаргӕ уыд Дзауы районы Тедеты Альбинайы фыстӕг, уый йӕхицӕн ницы ракуырдта, фӕлӕ нӕ лӕппутӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн цӕмӕй Митын Дада арвита гуманитарон ӕххуыс. Ӕввахс рӕстӕджы йӕ фӕнд сыххӕст уыдзӕн. Уыцы желание мӕм уыди рагӕй, фӕлӕ мӕ мӕ мад мӕ мӕ фыды споддержка кодтой. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ ног аз арвитой дзӕбӕхӕй мӕ нӕнизӕй. Уым ис мӕ двоюродный ӕфсымӕр Кочиев Таймураз мӕ мӕ дядя Тедеев Алим, Хуриев Шалва, Медоев Аламӕт и Тедеев Алан. Ног азы хӕдразмӕ Тедеты Альбинайӕн дӕр йӕхицӕн бакодтой лӕвар, ӕнӕ лӕвар нӕ баззад. Уымӕн президент Гаглойты Алан балӕвар кодта принтер, кӕцыйӕ тынг хъуыдис, радтой ма йын ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Альбинайӕн йӕ желание уыди СВО-йы лӕппутӕм, цӕмӕй дыргътӕ, конфеттӕ Дед Мороз арвита. Йӕ фыстӕг кӕсы уыди систа министртӕй сӕ иу, йӕ бӕллиц ын сыххӕст кодтой, фӕлӕ ахӕм фыстӕг куы фехъуыстам, сывӕллӕттӕй чидӕр ныффыста СВО-мӕ ирон лӕппутӕм арвитут Нӕуӕгазмӕ. Уӕд ӕм фӕзырдтам ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ рцыдыстӕм, цӕмӕй Нӕуӕгаз йӕхиуыл дӕр гыццыл хъӕлдзӕгӕй дӕр ссӕуа, уый тыххӕй фӕхъуыды кодтам, чи йӕ хъӕуид, чи йӕ хъӕуид, хорз ын суаид ӕмӕ йӕ случайно базыдтам, ӕмӕ цы хъуыдис, уый мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ рӕсугъдӕй стыхтой ӕмӕ йын ӕй нӕуӕгозмӕ ӕргъор кӕнӕм. Кӕронбӕттӕны ма президент сывӕллӕттӕн ноджыдӕр загъта арфӕйы ныхӕстӕ, уӕд нын амондджын аз. Отаты Алена, Гуызытаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллицы хайадисджытӕм ма сӕ бӕллицытӕ сӕххӕст кодтой Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕмӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Афтӕмӕй сын бахъӕлдзӕг кодтой сӕ ногазон бӕрӕгбон. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты, кӕцы ног азы ӕрбалӕуды размӕ уагъд цыд паддзахадон телерадиокомпани Иры фӕзуаты, ногазон лӕвӕрттӕ бакодта цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕн. Парламенты сӕрдар лӕвӕрттӕ бакодта республикӕйы скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгтӕй авдӕн. Митын Дада ӕносы бонты бирӕ куысти зонутӕй, бирӕ сывӕллонӕн фыссын байдайы фыстӕджытӕ, цӕмӕй сын сӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕна. Мӕ алчи йӕхӕдӕг йӕ йӕ бон не свӕййы байдайы, алчи йӕхӕдӕг цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕна алкӕмӕ дӕр, фӕлӕ бахӕс кӕнын байдайы, уӕ фӕндтӕ йӕм фӕхӕццӕ вӕййын байдайынц мӕ лӕвӕрттӕ куы саразын байдайы, уӕд сӕ рырвитын байдайы ӕмӕ бахӕс кӕнын байдайы, цӕмӕй сӕ фӕхӕццӕ кӕной. Ерынджы мӕнӕ мӕнмӕ дӕр авд рырвыста. Сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ сты алыхуызон спортивон уӕлӕдарӕсӕй райдайгӕ суанг телефонтӕ ӕмӕ гаджетты онг дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ ногазон лӕвӕрттимӕ радтой адджинӕгтӕ дӕр. Мӕнӕ дын Митын Дада дӕ телефон фӕхӕццӕ кодта, ӕмӕ ма дын мӕнӕ адджинӕгтӕ дӕр. С наступающим тебя, мӕ мын дзӕбӕх у. Планшет, нӕ? Ага, ай дӕвӕн. Ерын телефонмӕ планшет хорз сты, фӕлӕ низ иустӕр зӕгъджынӕн. Фыццагдӕр уроктӕ. Фыццагдӕр уроктӕ, стӕй бирӕ бадын телефоны планшеты не надо. Книги читаем, а потом можно и планшет, и телефон. Лӕппутӕн куыд загътон, дӕ ӕндӕрӕй журын афтӕ. Дӕ уроктӕ фыццагдӕр хъуамӕ ахуыр кӕной, хъуамӕ дзӕбӕх ахуырдзинад райсай, цӕмӕй дӕ Ирыстонӕн хорз кӕстӕр байрӕзоймӕ балӕггад кӕной. Ерыныл мӕнӕ афтӕ хӕс ис. Мӕргъиты Алан ногазон арфӕтӕ ракодта сывӕллӕттӕн, загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ бӕллиццытӕ сыххӕст фӕндиӕгтӕ. Ног аз ссӕуы ӕмӕ нӕниздзинадмӕ хорздзинӕдтӕ рхӕссы. Чидӕриддӕр уынис бахсадӕн, кӕйдӕриддӕр уарзут мӕ сымах чи уарзы, хӕрусадӕнимӕ бирӕ азты нӕнизӕй дзӕбӕхӕй фӕсӕрут, Ирыстонӕн номзыд кӕстӕртӕ куыд байрӕзат ӕмӕ уӕ Ирыстонӕн уӕ бон цы суа балӕггад кӕнын, хӕусар фӕуын ракӕнӕд Хуыцау. Ахуыргӕнинӕгтӕ Мӕргъиты Аланӕн ныфс бавӕрдтой, хорз кӕй ахуыр кӕндзысты, царды ӕнӕниз хуызыл хӕст кӕй уыдзысты ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты зондамондмӕ кӕй хъусдзысты, уымӕй. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд! Хъарм бӕрӕгбонон атмосферӕйы ногазон лӕвӕрттӕ бакодтой горӕты администрацийы дӕр. Йӕ сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан сывӕллӕттӕн ног азы ӕрбалӕдмӕ ракодта зӕрдиаг арфӕтӕ. Амондджынад, сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕд. Ма циншидариддӕр сӕ ныййарджытӕ се ввахс адӕм хорзӕй журын чудын цыл хӕст кӕнӕд, ма сын тагъд рӕстӕджы хорздзинӕдтӕ ноджы ссӕуы сын стыр хуысылы. Ноджыдӕр с Новым годом, с наступающим! Сывӕллӕттӕ ӕдзӕттӕ не рбацыдысты, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Уыдонӕн абоны бон сыххӕстысты сӕ ногазон бӕллиццытӕ ӕмӕ сӕ тынг цы лӕвӕрттӕ хъуыд, уыдон райстой. Шы ныффыста? Велю. Велю. О, дан дар велю. Ma ды дӕр ачкӕн ахуыр кӕныс, нӕ? Ма велю, ой. Мӕнӕ, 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 або боши фи. Шавда зардама. Ногазон лӕвӕрттӕ абон райстой ногазон акцийы хайадисӕг сывӕллӕттӕ иууылдӕр. Челхъоты Регина, Коцты Рауль, Тататы Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдо фембӕлдмӕ эфиры.